Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurumpok lom deungon kamoe Zaren TV. Malam nyoe geutanyoe akan tadeungoe ataupun tasimak haba daripada salah sidroe anggota DPRA Komisi 1, yaitu Teungku Muhammad Yunus dari Aceh Timu, dari fraksi PA. Nyang mana dari komentar geuh nyan mungkin ka mewakili geutanyoe rakyat. Semoga Bapak PLT Gubernur, peue nyang ka geusampaikan lé Teungku Muhammad Yunus, beuneubeutôi-beutôi neudeungoe dan beubeutôi-beutôi neupeujak, karena nyan merupakan perwakilan daripada kamoe rakyat Aceh. Wabarakatuh. Terima kasih kepada pimpinan yang telah memberi waktu kepada kami. Yang kami muliakan Pak PLT dan seluruh Wakil Ketua DPR dan Forkopimda serta rakan-rakan di DPR yang semuanya yang kami muliakan. Bacut mantong, Pak PLT, tolong Bapak catat. Baroe di ruang serbaguna, kamoe na meuduek rapat deungon seluruh ketua Komisi 1 DPRK kabupaten kemarin. Dihargai, tolong, Pak PLT, dihadiri ada asisten, ada biro hukum dari pihak legislatif, eksekutif, ada Tapem, dan juga kemarin ada Ketua Haji Dahlan, ada Safarudin. Jadi hasil kesimpulan, kita pilkada tetap di 2022. Dalam hal ini, tolong Bapak PLT, karena kami ini cuman legislatif, legislator, bukan eksekutor. Anggarannya ada di eksekutor, eksekutif. Tolong, tolong Pak PLT beuserius. Seandainya Pak PLT serius, neupasoe péng tahapan pemilu kada Aceh 2022. Neucatat. Yang kedua, baroe tanyoe sangat merasa malée. Ketua KIP mengatakan, sampoe ini hat ka dana otsus nyang cukup le, kantô KIP mantong gohlom na di Aceh. Dan awak KIP ka trok surat, bék salah lôn, dari eksekutif, terserah dari bagian mana. Mungkin dalam dua uroe nyoe awaknyan payah iteubiet dan akan ipeugét kantô KIP ngon tenda. Pulung. Jadi WTP itu apa sebenarnya? Tolong. Dua. Nyang keulhée, neucatat cit Pak PLT, sigoe-goe meurumpok. Kamoe nyoe meukeureuja untuk rakyat, man 81 droe kamoe. Tolong, walaupun rakan-rakan kadang malée bak geupeugah, tapi lôn hana malée. Pokir kamoe bék neupiké nyan ide dari DPR. Apabila pokir kamoe dikhianati dengan 81 droe kamoe, sama dengan neukhianati 5 juta rakyat Aceh. Karena kamoe kon meukeureuja untuk toke, tapi kamoe meukeureuja untuk rakyat. Pak PLT, meuhai geutanyoe Aceh gara-gara ureuëng Aceh. Murah geutanyoe Aceh juga gara-gara geutanyoe Aceh. Maka jih, meunyoe untuk neumeupeugét Aceh, neumeupakat ngon ureuëng Aceh. Nyan saran lôn, Pak PLT. Meunan cit seandai jih na aturan yang bertentangan dengan kekhasanah Aceh, kekhususan Aceh. Contoh, sering rakan-rakan disuarakan. Lôn kadang hai lôn peugah haba lé, ngon sekda kadang karab hi beungéh, walau hana beungéh. Tentang hanjeuet tapasoe péng keu masjid. Di mana kekhususan Aceh? Nyoe bahaya. Nyang iteupeue lé rakyat uroe nyoe, hanjeuet lé teurimong proposal itu gara-gara pergub gubernur. Nyoe nyang bahaya, peureulée neupiké, Pak PLT. Hana iteupeue gara-gara permen 90 lé rakyat. Karena selama Aceh, selama jeuet Aceh, thon nyoe nyang hanjeuet tacok proposal masjid. Nyoe reuloh tanyoe, Pak PLT. Droeneuh reuloh, kamoe akan reuloh. Nyoe peureulée neupeutimang. Nyoe peureulée neuingat, Pak PLT. Ingat, meuhai geutanyoe Aceh gara-gara Aceh, murah geutanyoe Aceh gara-gara Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada banmandum rakan kamoe nyang ka lheueh neunonton channel kamoe. Semoga beuneusubscribe ataupun beuneubagi, ya, dan neusukai meunyoe memang na manfaat dalam video-video kamoe. Karena dengan subscribe dan komen serta like ureuëng-ureuëng droen banmandum nyang merupakan dukungan keu channel kamoe. Dan akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.